Ванды, чадыконь кемготовоце чистэ весе Россиясо келейстэ тешкстави эрзянь ды мокшонь келень чи. Ледстясынек те чистэнть Анатолий Рябов эрзянь васенце профессоронть чачома чизэ. Коень коряс ледстявить тиринь келень кастомас виень путыця ломантне, кортавить вастневиця стака читне, ёвтавить мельть-арсемат келенть седе тов эрямонзо коряс. Тешкстама, эрьва келенть эрямозо ушодови кудораськесэ ды кастови эйкакшонь кужосо. Минь якинек Сараношонь эйкакшонь вейке кужос, кортнинек важодицятнень марто, неинек ютавтовиця тевтнень ды весемеде пачтятано невтемасонок. Саранонь эйкакшонь кавксоньгеменце кужось стявтозель кавто тёжат кемнилееце иестэ. Тесэ покш мель явови этнокультурань тонавтомантень. Эряви меремс, тонавтыцятне ды сынст тонавтницяст Сайнить эрьва кодат таркат этнокультурань эрьва кодат пелькстамотнесэ. Ды весемесь тееви тиринь республикантень эрзянь ды мокшонь кельтнень вечкеманть вельде. Шумбратадо вечкевикс инжесь! Здравствуйте, гости дорогие! Прошу вас ко мне в гости пожаловать в избу. Кудозон совадо, инжекс уледе. Дарья Каткова важоди эйкакшонь те кужосо панжомасто саезь. Эрзявась тонавтнесь Евсевьев лемсэ МГПУ-со. Вечкевикс тевензэ кочкизе овсе аволь истяк. Мон эйкакшпингстэ саезь свал арсинь карман важодеме эйкакш маро. Монь сырькаем авам важодсь школасо эйкакш маро, секскак монь арасельть кодат кавтолдомат, што туян робутамо лия важодемас. Секскак мон эйкакш маро важодян. Вештяно невтемс тиринь республикадо тонавкс ды эйкакшнь марто сеске чопавтано эрзякс ды рузокс кунсоломас. А те эйкакшт минек ведьгев. Это, ребята, у нас мельница. Как вы думаете, для чего она нужна, Артем? Чтобы это получить эту муку. Муку, правильно. Поладтано мельстуиця кунсоломанть седе тов. А тесэ эйкакшт минек эрить эрьва кодат нармунть, атякш, сараз, утякат. Здесь, ребята, проживают птицы. Посмотрите, кто у нас здесь есть. Саша, гусь, еще, Паша. Петух. Петух. Артем, курица. Курочка. С цыплятами, да? Вот их сколько много, поэтому и называется птичий дом. Нармунень кудо. Эряви меремс, те тонавксонть Дарья Каткова невтнизе Сараношонь этнокультурань пелькстамосо ды тонавтыцянтень максозель омбоце тарка. Пелькстамос лездасть монень весе тесэ роботыцятне. Готовамс ульнесь минек васняк медиавизитка, эссе сёрмадозь. Мейле ютынек очной этапс. Тосо невтинек занятия, мастер-класс ды педагогической находка. Те пелькстамось пек пек лезды воспитательтненень, секскак, што весе невтить кодат-бути эсест методикат, технологият, конататне эрявить важодемасо эйкакш марто. Весенень пек вечкевсь, кода невтезель сюкоронь панемась. Ушодтано учомо. Те шкане тевс нолдавить шумбрачинь ванстомань лездамопельть технологият, конатнень ютксо эрзянь ловомка. А ней, эйкакшт, анокстасынек кеденек, зярс минек чапаксонок оймси лембе таркасо. Те сурнэсь, те покштинем, те сурнэсь, сырькайнем, те сурнэсь, тетинем, те сурнэсь, авинем, а те сурнэсь, улян мон, ёвтник кудораськеть тон. Весенень ёвтан, штобу тонавтневельть те тиринь кельсэст. Если карматано кортамо тиринь кельсэ, сон, значит, зярдояк а ёми, сон карми гайгамо минек Минек республикасонок. Томбалеяк. Истят арсематнень марто паро мельсэ важоди Елена Леонтьеваяк. Мон ютавтан эйкакштнэ марто куро, конань лемезэ Эрзянь чи. Тосо минь тонавт, мон тонавтан сынст эрзянь келекс кортамо, эрзянь келень традициятнеде ёвтнян, тонавтнетяно валрисьметь, эйкакштне ней вот сисем, кото сисем иесэ сынь уже содыть, могут кевкстемс, содыть, кода кевкстемс, кода тонть леметь, косо тон эрят, содыть, что сынь эрить Сараношсо, ёвтасызь ракша, содасызь ракшатнень кудонь, идем ракшатнень. Ды нама, эрзянь кельсэ кортамось поладови кудосо, малавикстнэнь марто. А стяко кортыть, тиринь келесь, раськень ойме. Минь эрятано Мордовиясо, и мон думан, Каждой ломань, коната эри эсензэ республикасо, эсензэ ошсо, сон просто обязан содамс те келенть. И даже ульцясо марят, что ломать кортыть эрзянь кельсэ, седей мештезэть весе вадря, что ломать кортыть, улить кортыця ломать. Зярыя шкань ютазь сюкоротне анокт. Эряви весементь невтемс ды варчамс. Ребята, посмотрите, пек паро, да? Давайте скажем, пек паро. Я говорю вам, сюкпря, спасибо, ребята. Вастомазонок. Вастомазонок. Тиринь кельтнень кастомга эйкакшонь 80-це кужосо седе тов арсеви топавтомс этнокультурань од тевть. Александр Данильчев, Евгений Сотков. Кулят.